Já, velkomin í Reiðskóla Vidda. Þetta er ágætis hestar í okkur. Þetta ég vil fá að sjá hérna axlirna niður aðeins. Já, það má betur niður axlir. Mikið betur, já, svona þetta er flott. Fá okkur hérna þess að rýna, vinda stær. Gjörðu svo þér. Það er ekki keppnis. Þessi mál hérna með alltaf rusl og drasl hérna, sérðu þið, þú veist, það er allstar út um allt, sjáðu hérna hjólburðið eða skítur í söllu, já? Það er ekki með söllu. Ok. Snorri, en með hrossin, okkur eru úti hérna hjá fólki allan nætur í og allt. Snorri, hvað helvís vesinn er þetta með hundana maður? Alltaf lausir hundar hérna út um allt, skítar út um maður, stígandi ofan í þessa djöfur sem strull allan og tala svo ekki um helvítis kettina. Þeir eru líka skítandi út um allt, maður stígandi ofan í þessa helvítis ógeð og lyktir af þessu maður. Voru að losa okkur við þetta? Já, ég sko þessa ketti. Ég byrja að fá hreðarnar. Yldís, það fer að koma hjá okkur. Eða svo stutt ég komist á hestbak, það eru svona fjóri dagar. Barni kemur eftir svona tvo daga og svona fjóri dagar þá geti ég kemst á bak. Þú verður að sofna, ég þarf að komast á hestbak. Sofnaðu! Já, sofna! Þú verður að komast á hestbak, sko. Rekkum yfir sandinn, ríðum sem fjandinn, sláum í gandinn, svo að skepti sér landinn. Ríðum og ríðum og rekkum yfir sandinn, ríðum sem fjandinn, sláum í gandinn, þetta er stórkostleg reið. Glóður enn í öskunni og flatbrauðsneið í... Það eru þetta bara gæðingar þetta í þessu húsi. Þetta er þetta með svona graffa mín, sko. Ég er nú tvöfaldur Íslandsmeistar á henni og það er sko fótabörðurinn á þessari meri er sko, hún er svona og maður bara, maður fer bara úr sambandi þegar maður verið að baka á þessum vesti. Þetta er þvílíku snillingu. Sýningu hvernig að gera þetta.
Kalli settist á hana og setti í gírina og hún vaknaði meirinn. En það er hún bara með 10 fyrir háls og það sést nú ekki öllum hesthúsum. 10 fyrir háls. Ég er nú ekki oft búin að fara á hann sko, Stella er nú að dúllast á honum en þegar ég tek hann og rör hann sko þá bara og lifta hann við sko. Hættir að vera svo aumingi. Kallinn að röra. Kallinn að röra sko. Já, það er sko ekki amalegt að vera í þessu húsi hérna sko. Það eru bara gæðingar hérna og þegar ég er búin að fara aðeins í gegnum þetta og vorið fyrir að koma og við fyrir að sjá þetta á sýningum þá er ég eftir að slá í gegn. Þegar þetta er að sjá fótaburðin á þessu kvikindum, þetta verður allt með ólíkindum. Jæja, þá er það að gerast til fyrir reiðtúr. Hvað segir þú gott? Ég segi gott, en þú? Ég segi bara bærilegt. En það ekki? Bara hress? Já, ég má bjóða henni. Nei, ég ætla bara að gera mig öðrafi, sko. Já, ég held að. Þú máttum alveg við því. Já. Hefur þú séð Hemlu eitthvað nýlega? Já, ég sá hann núna daginn. Hvernig veist þér? Hún er svo miklu betri enn í fyrra. Hvernig veist þér? Stund svona að fara hann að lulla svolítið. Já, ég þarf að fá að sjá hana hjá því. Þú er að klána, en erlust, ég bara geti ekki alveg að setja svona, ég heyri þér, sko. Heyrðu, það var gaman að sjá því. Bæ, sko. Já, bless, Ég bara, lóns er allt stóðið í einu, laus höllin og svona.
Eitt smá flott. Hann eru, ég er frátt á því. Það er spurning að skella sér hring á djásninu. Það er að byrta hérna. Þú mátt ekki vera svona skítuð. Það má ekki sjá þennan skít hérna út allt. Ha? Það er klóra. Svona verður þú. Nú erum við orðin helvíti góð. Ha? Nú förum við að sýnum okkur. Hvað við erum nú flott. Nei. Vera, hvað er með allan þeirra skýtaði? Tinna, varst að skýta hana út? Það bara hættar ekki útveru. Vera, getur sem ekki komið svona fyrir fram á fólk. Ha. Bara helvíti góð. Söngflokkurinn haldi sínu lagi og syngi ekki sitt af hvoru tagi. Út með allan skítinn svo einhver vilji líti. Jallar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 am. Skúra skrúpa bónar í vallum skóna. Jallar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 
Og ef þú getur ekki klappa reyndu þá að stappa Svo söngkokkurinn haldi sínu lagi Og syngi ekki sitt á hvoru tagi Og ef þú getur ekki klappa, reyndu þá að stappa Svo söngflokkurinn haldi sínu lagi Og syng Ég elska þig heitar en orð geta tjá I'm yelling timber, you better move, you better dance.
going down.